Tau ib co ntses dawb uas ntxim qab li no. Hnub no na, ob yog no peb muaj plaub leeg tuaj txhom ntses. Ntses coob tas zog nyob rau cov kwj dej no, cov tib co pas qhuab loj loj. Tuaj mus txhom ntses peb ces daus, cov pas dej loj no peb npaj daus thiab npaj mus xuas. Dej qhuav tag lawm, pas dej me me li qhov nej pom no ces peb mus xuas ntses pas qhuab. Tab tom khaws khaws ntses, laib cov me nyuam ntses no coj pais ua coj mus xwm noj qab tshaj plaws cov me nyuam ntses no na. Ib tug ntses qaub daum pem, khaws tus ntses qaub daum pem yog. Siab txias. Muaj ntses coob kawg li thiab sis cov me nyuam ntses me me thiab xwb. Coj pais xwm noj ces qab tshaj plaws cov me nyuam ntses no. Kuj txhom tau ib co ntses pas qhuab loj loj li qhov nej pom no thiab. Coj los kuam nplai thiab coj los phais yuav coj los ua peb noj su. Tab tom muab cov ntses hliv li no. Tau ib co ntses dawb uas ntxim qab li no. Tam sim no tej dej no me me thiab no txhom ntses heev, tsis muaj ntses li lawm, muaj npaum li no xwb. Npaum no twb laib kawg, lawv tuaj twb tsis laib npaum no thiab. Ntxim qab tshaj plaws, cov ntses coj mus txog coj mus xwm no mas ntxim qab heev. Tab tom kuam kuam nplai ntses pas qhuab loj kawg li. Npias mus tej pem cas tsis pom peb. Tau ib co ntses dawb thiab ib co ntses tuaj kub. No yog pas dub. Peb khwv mus coj mus xauj ib pluag, muab fais tsis xis. Tam sim no tej dej no neeg txhom dhau tsis muaj ntses, tsuas muaj cov pas xiaus thiab ntses chim twg zoo li no xwb. Cia ib ob hnub no kuv mam li mus thaij qhov ntses coob coob rau nej tau saib thiab kuv mam li mus txhom. Tsuas muaj cov ntses dawb, ntses pas liaj zoo li no lawm xwb, tsis muaj ntses kiag li lawm. Peb tuaj txhom ntses noj ua si, tab tom txaus peb noj tav su no.